Yes. Jadi, aku kasih tau lagi nih. Tadi kan jam 5 hari ini sama aku. Nanti jam 8 ada lagi, jam 9 ada lagi. Jadi jangan sampai kelewatan. Walaupun malam minggu, apalagi tadi aku udah nanya kan, kalian malam minggunya kemana? Ada yang jawab tidur, nggak ngapa-ngapain kak, di rumah aja. Ya udah, kalau gitu ikutan gue Shopee dong. Apalagi bulan ini special men sale. Dan di babak kedua ini hadiahnya tetap sama, 10 juta yang akan kami bagi sama rata kepada seluruh pemenang. Dan seperti biasa, aku mau menyapa-nyapa dulu yang udah menjawab story aku yang mau minta di-mention. Ada Kristi Olenska yang cantik, ada Loiman Nip, Vino William, Allegria Griseldat. Waduh, namanya bule banget, susah nih bacanya, maaf ya kalau salah. Ada Erika Yuliana, ada Wijaya Gray, Dinda Kamila, dan Echa Anindita. Dan boleh tulis nama kalian di bawah sini, biar aku bisa baca ada siapa aja. Harus ditulis ya, karena namanya kan kalau yang di ID-nya tuh dempetan, jadi aku nggak bisa bacanya. Kalau ditulis sini bisa. Ada Wiwi, ada Alifa, ada hadir kak. Iya yang hadir siapa tuh, ditulis namanya kan aku bilang. Ingat ya kalau misalnya pertanyaannya muncul, langsung klik pilihan jawabannya. Kalau kalian berhasil menjawab 7 pertanyaan di babak ini, udah langsung dapetin 10 juta yang akan kami bagi sama rata, nggak pakai basa-basi lagi, oke? Kalau misalnya tadi salah jawab di tengah-tengah belum nyampe 7, ya udah terpaksa tereliminasi. Ikut lagi yang jam 8, jam 9, jangan sedih, masih banyak kok sesi-sesinya. Dan jangan keluar dari aplikasi karena aku akan kasih kisi-kisi di akhir babak. Pasti udah pada hatam banget ya. Dan aku mau kasih tahu kalau ada ujian mingguan setiap jam 9 malam hari apa? Hari Jumat. Udah tahu dong. Yes, ada Nazwa, ada Anissa udah join, ada Suci, ada Tere, halo Tere, ada Irwan. Ini Tere juga termasuk kayaknya yang sering aku mention, ditulis nama di sini ya. Ada Dila, ada Levi, aduh namanya bagus-bagus banget sih Sobat Shopee. Ada Bismillah, Bismillah, amin, semoga menang. Ada halo kak, halo juga, Fels, itu namanya Fels, kayak Fels, aduh salah baca maaf ya. Ada Emma, Natasha, Sobat Shopee itu aku jujur deh, namanya bagus-bagus banget beneran, gak bohong. Ada Citra, ada Nurul, wow ramenya, oke udah 15.500-an Sobat Shopee yang join. Kalau gitu kita langsung aja deh ke pertanyaan yang pertama. Dan pertanyaannya adalah apa hewan darat tertinggi? Jerapah, singa, kucing, anjing. Nah, ini tertinggi berarti ya Sobat Shopee tingginya ke atas ya. Walaupun kan ada binatang-binatang tersebut yang memanjang gitu, tapi maksud tertinggi itu ke atas. Jadi bisa lehernya, ya udah langsung dikasih tahu dong jawabannya. Lehernya kah? Kepalanya kah? Atau bahunya kah? Nah, Sobat Shopee ada nggak yang lehernya panjang? Boleh tulis di bawah sini. Aku baca-bacain lagi deh. Ada jawabannya. Dinosaurus, bener juga sih Sobat Shopee, bener banget, tapi nggak ada di pilihan jawaban, jadi percuma. Semut, oke baik, itu referensi nama-nama binatangnya dari mana belajarnya ya? Yes, kalau gitu kita lihat jawabannya, udah pasti jerapah. Nggak mungkin yang lain ya, nggak mungkin cicak, kuda, dan sebagainya yang kamu tulis di bawah sini. Oke, udah mulai ngaco nih kayaknya malam minggu ya, nggak konsentrasi. Siap-siap ke pertanyaan yang kedua. Pemeran Ainun dalam film Habibie dan Ainun adalah Raline Shah, Chelsea Islan, Bunga Citra Lestari, Adinia Wirasti, Anesha Anggun. Coba dipilih langsung jawabannya yang mana. Kalau yang terakhir sih cuma ngarep doang ya jadi bintang film, tapi doain aja Sobat Shopee. Nah, Sobat Shopee udah pernah nonton belum Habibie dan Ainun? Itu filmnya romantis banget. Ini yang udah punya pacar malam mingguan, mungkin kalau mau referensi coba deh nonton si Habibie Ainun ini. Itu kisah sejati dan abadi sampai mati. Aduh, kayaknya kita semua pengen ya punya kisah cinta yang kayak gitu. Nikah, terus punya anak, terus sampai akhir hayat pun masih bersama dan saling mencintai. Aduh, bikin ngiri Sobat Shopee. Kita lihat aja jawabannya di bawah sini. Banyak banget yang jawab. Ada yang jawab Anesha Anggun. Ya, ngarep itu. Saya emang ngarep, tapi belum jadi pilihan jawaban ya. Yang benar itu adalah Bunga Citra Lestari. Banyak yang udah jawab dengan benar. Yes, ada 13.500-an yang akan melanjutkan ke pertanyaan ketiga. Siap-siap, pertanyaannya adalah Rewrite the Stars adalah soundtrack film The Greatest Showman, Cinderella, Avenger, Wonder Woman. Nah, ini aku kasih lirik lagunya. Jadi ini tuh lagu asalnya tuh dari daerah di Indonesia. Tebak ya daerah mana? Ini aku nyanyiin. Why don't we rewrite the star? Maybe the world could be ours. Cenah. Nah, itu dia asal mana? Coba tebak.
Yes, bener banget. Dari Sunda, ternyata Sunda pisan liriknya ya Sobat Shopee. Ya nggak lucu, maaf. Namanya juga usaha ya nggak sih? Jadi filmnya itu tentang sirkus yang mengadaptasi kisahnya si Barnum itu seorang pebisnis yang bekerja di bidang pertunjukan. Ancur, iya suaraku emang ancur. Gak apa-apa, maaf. Nggak ngerti. Aduh kalau dijelasin jadi nggak lucu lagi. Tadi kan aku bilangnya cenah gitu. Cenah itu kan bahasa Sunda gitu ya. Emang nggak lucu dan susah dicerna lawakannya. Nggak apa-apa, namanya juga usaha ya Sobat Shopee. Yes, jawabannya adalah The Greatest Showman. Yap, jadi bukan Cinderella, Avengers, apalagi Wonder Woman. Berhasil menjawab, ada berapa? Ada 7.700-an Sobat Shopee berhasil menjawab. Nah, kalau gitu kita yang keempat ya. Udah siap kan? Pertanyaannya adalah, tahun berapa kartun Power Rangers pertama kali ditayangkan di Indonesia? 1993, 1995, 1998, atau 2000? Itu dia tadi jawabannya soalnya. Langsung dipencet jawabannya. Yang benar yang mana? Di sini aku mau tahu kalian suka Rangers apa? Pasti semuanya suka Power Rangers. Gak mungkin gak ada yang suka guys. Di sini ada ngaku yang gak suka. Kalau gak suka mungkin kalian kelahiran tahun 2000 ke atas. Tapi tahun 2000 ke atas bukannya masih ada Power Ranger ya? Karena dia tuh kalau nggak salah sampai 99 pun masih ada. Kalau aku suka pink. Sebanyak yang suka pink. Aku suka pink. Gak suka ya. Ranger pink dong. Waduh banyak nih yang teammate sama aku Ranger pink. Ada yang suka merah. Kalau suka merah berarti kamu suka jadi kapten kan. Karena merah tuh pemimpinnya. Banyak ada yang bilang lagi Ranger merah. Oke, jadi pink sama merah paling populer. Tadi hijau juga ada yang notice ya. Aku suka abu-abu. Power Ranger ada yang abu-abu gak ya? Aku lupa deh. Kayak mungkin ada di sesi spesial gitu. Atau dia datang temen dari daerah lain. Ya udah, kita lihat jawabannya. 1995. Yes. Jadi 1995. Wah, banyak yang bener. Berarti banyak yang suka beneran sama Power Ranger ya. Kita lihat ada 2.900-an Sobat Shopee yang berhasil menjawab pertanyaan Power Ranger. Good one. Kalau gitu Blackpink. Yaduh, itu udah beda zaman. Kamu emang zaman yang 2000 ke atas. Kalau dulu kita bukan Blackpink, kita Power Ranger Pink ya. Oke, kalau gitu kita langsung ke pertanyaan yang berikutnya yuk. Pertanyaannya adalah, berikut tulang yang termasuk ke dalam kerangka aksial, kecuali tulang tengkorak, tulang belakang, tulang rusuk dan dada, atau tulang panggul. Aksial. Jadi nih, rangka manusia itu membantu membentuk sistem gerak tubuh. Jadi secara garis besar tulang itu dibagi menjadi dua kerangka ya, ada kerangka aksial dan kerangka apendikular. Kalau kerangka aksial itu ada 80 tulang, kerangka apendikular itu ada 126 tulang. Di sini siapa yang belajar biologi, dokter, atau anak IPA mungkin bisa jelasin lebih jelas di bawah sini ya, tentang kerangka-kerangka. Coba deh, tunjukkan kepintaran Anda. Ada anak dokter di sini, boleh saya dokter, atau saya IPA, atau saya belajar biologi. Aku mau baca, saya kedokteran UI. Sombong. Oke, baik. Saya perawat. Oh, perawat juga mengerti pasti ya. Saya dokter, saya IPA. Saya IPS. Kalau gitu, kalau tadi yang aku dokter, IPA, perawat, dan yang belajar biologi lainnya harus tahu jawabannya. Karena jawabannya adalah tulang panggul. Nah, jadi kerangka aksial itu adalah tulang pelindung tubuh. Tulang tengkorak kayak tulang, ya itu tengkorak. Terus tulang belakang, rusuk dada, yang ngelindungin kan, dia ngelindungin. So tahu banget gua, yang ngelindungin pokoknya. Terus tulang panggul itu termasuk kerangka apendikular alias kerangka yang menggerakkan tubuh. Nih yang menggerakkan tubuh, panggul, nih kan, itu apendikular Sobat Shopee. Betul kan? Ada 900-an Sobat Shopee yang berhasil menjawab, berarti ada 900. Mungkin sebagian besarnya itu tadi yang aku IPA, biologi, perawat, dokter, dan lain-lain tuh yang belajar tentang badan ya. Kalau gitu kita lanjut ke pertanyaan yang ke-6. Mana yang bukan merupakan karakter utama dalam game GTA 5? Nico Bellic, Michael Franklin, atau Trevor? Ini tadi udah termasuk kisi-kisi, jadi harusnya Sobat Shopee udah cari tahu ya tentang GTA ini. Karena kan tadi aku udah kasih kisi-kisinya, terus ada waktu beberapa menit buat cari tahu. Kita lihat jawabannya di bawah sini. Ada yang jawab Michael, Franklin, Nico. Waduh, jawabannya beragam. Berarti
mungkin nggak main GTA nih semuanya ya, karena masih beragam. Belum ada kayak banyak yang ini gitu jawabannya. Jadi GTA itu kan permainan video aksi petualangan yang dibuat oleh DMA Design. Aksi petualangan. Kalau aksi petualangan aku tuh mainnya Harvest Moon. Di sini siapa yang suka main Harvest Moon? Harvest Moon itu termasuk aksi petualangan loh. Bertualang mencari itu apa emas ya kan. Terus mencari bunga-bunga. Yes, jawabannya yang bukan ya. Yang bukan adalah Niko Bellic. Jadi si Trevor itu adalah tokohnya, Franklin tokohnya, Michael juga tokohnya. Kalau Nico itu ada di GTA 4, bukan di GTA 5. Jadi dari 3 itu ada Trevor, Franklin, sama Michael. Kalian tuh favoritnya yang mana? Kalau kalian main, kalau aku mainnya Harvest Moon. Yes, kalau gitu kita siap-siap yuk ke pertanyaan yang terakhir. Berikut merupakan artis yang pernah menyanyikan lagu film James Bond kecuali Michael Bublé, Nancy Sinatra, Sam Smith, atau Adele. Pasti pada suka James Bond, itu udah jelas banget paling populer ya. Dia karakter fiksi, diciptakannya tahun 1953 oleh penulis Inggris asal dari Inggris bernama Ian Fleming. Waduh, dia tuh awal mula James Bond tuh udah dari tahun 1953. Udah lama banget ya, tapi sampai sekarang tuh masih dibuat lagi, di remake lagi sampai wow, sampai sekarang pun masih bagus. Banyak yang jawab Adele. Aduh, Adele itu kan yang terakhir. Terakhir apa kedua terakhir ya? Kedua terakhir deh kalau nggak salah. Iya, kedua terakhir tuh Adele paling populer. Aduh, ada juga yang jawab Bublé. Ya, mungkin Bublé. Ada yang jawab Blackpink. Blackpink, semua pertanyaan jawabannya pasti ada yang nulis Blackpink. Ini kayak fansnya Blackpink sejati deh nih. Sam Smith, kayaknya nggak ada tuh di situ di list jawabannya ya. Yaudah deh, kalau gitu daripada beragam, langsung aja kita tunggu jawabannya. Michael Bublé. Jadi yang bukan adalah Michael Bublé. Kalau Sam Smith pasti Writings on the Wall. Nancy Sinatra itu You Only Live Twice. Ada yang Skyfall, itu populer banget. Nah, kita udah 7 pertanyaan, udah 2 babak juga bersama Sobat Shopee. Yes, berarti mendapatkan 10 juta untuk pemenang di babak kedua ini ya. Selamat sekali lagi, congratulations. Jadi kuis Shopee Mensel ini ada 3 sesi tiap hari, jam 5, jam 8, dan jam 9. Dan ujian mingguan setiap hari Jumat jam 9 malam, jangan lupa. Dan aku mau ngingetin sekali lagi, kalau hari Senin tanggal 4 Februari jam 8 malam, itu ada sesi bola. Jadi para pecinta bola harus banget ikutan, karena ini adalah waktunya Anda untuk memenangkannya, karena pasti menang. Siapa suka bola dapat pertandingan bola, beduh mantap. Yes, kalau gitu aku langsung kasih tahu buat kisi-kisi berikutnya ya. Jawabannya kisi-kisinya adalah, mau serius jadi gagal, jadi nggak serius nih. Jeffrey Nicole, tring nih dia Jeffrey Nicole. Oke. Yes, terima kasih banget, kita udah satu sesi bareng-bareng Anisha Anggun bersama Sobat Shopee di kuis Shopee Mensel yang jam 5. Kalau gitu kita ketemu lagi besok jam 5 juga. Dah.